Pigsatam amon, Andres. Andres, kada-adik kaya? Kisusa ko, madinak bagbaga nga adik, ha? Madiak nga adik. Madiak nga adik. Nga adik. Takas nga adik. Di ba lagi nung karatan, wag ka lang adik. Ha? Ato ti tandanam. Ha? Yung kapay. Hoy, Dimsay, papanam? Apay, papanam? Pagna, pagna, kapudpudot. Apay, nanano ta ulom? Nadanonak ni Franz, nawananak ti puot. Ana? Dinanognak ni Franz? Kapoy kan? Di pala kinugtalan, saan pinabuksitam ka man, a? Madi, madi na met insadya. Ni Anjo koma ti danogennak, eh. Siak met ti nadanog. Apay, nagamin aramid ni Anjo? Ha? Pinagtripanna ni Franz. Kinagungulayo mo, ato, a. Nakaraman kayo tuloy ti danog ti kabayo. Nagpigsa gayam dumanog ti kabayo, Andres. Ha? Maminsan na lang dinanog, nakaturog ako. Napigsa ka talaga, di, a. Ngem, madi na pay intudo, a, jay. No intudo na, jay. Apo, tuluyan ka makaturog, a. Diretso ka kamposanto. Surtik pay kadi, Andres. Baglang na, nakapipidanog na kaniak. Imbag pay ato, danog lang. Kuno sinipa na kayo, a, jay. Kasta na kayo ni, a. Adi ti paglaingan na. No tamaan kayo ti sipa na, jay. Bumaliktad ta ubo mo, mapan ta itlog mo. Puro mo tan, Andres. Pigsa mo sumipan, at ubo to mapan ti sangaw. Kasag tumakkay. Istilatan. Di pay kayat, a, jay, ta madi ka marigatan nga tumakkay. O, nagilo ka, kunam lang ni, o. O. Nagmats man kita na yan, Andres. Kasta ka gilaw. Nagartila kita, ti nga tao. Tulungan na makit din, eh, ta, kwa. Dati, may war na nga tanong, tatay ko pay bumbumba na, ta, rumwar. O, sige na, bumba mo. Okay. O. Apatam! Patakam. May adong mo na, matukula di tubunan. Lang. Sige, ah. Sila mo, wan tulang mo. Daan na pa na. Danginan. Daan. Daan. Oy, nasidugay. Namirirutay. Asidugay. Nay, asidugay nga mapirdi. Okay si Ma'am Andres, kung ano nadumbog nan. Lukong ka lang mat, pakatawa mo ito, madi ta marigatan to. O, sige. Sige, Krot. Ay, so ate yan, kumukunot na ka, nagpigsa kumunot na, o, nay, napanay. Kumukunot na ti makaw, rumaray. Talaga, talaga? Rumaray. Abay. Lumang ka talaga. Nya, ginmuar. Ha? Tutog ko. Okay sa Ma'am Andres, matay kilig kanyam. Dapat may isa. Nya. Ano ba? Gakti na pa. May tapay. Okay lang yung drama niya. Nakadto sa masabalikinan mo, ah. May gayam na may waro mamaming utok mo, pumigsa ta maming tabagbagay. Andres, amo numero ti bugtig ripo mo. Gay. Pinayagan mo ti magtinipon ko. Okay. Sutak, sutak. Sige, guys. Kas jay. Abay. Pagsubli jay na. Sangawa mo lang nga, jay. Okay, matanaw. Oh. Ay. Siya, mamay. Oh, siya, mamay. Siya, mamay, timangkuyaw, kitang tamaan. Ala, ala. Walang nga, nagsakit. Niyadaw. Oh, di ba? Talaga, madiawan na sika. Naghalon. Di ba, may sapay. Oh. Tungaw. Bumbam, bumbam. Oh. Oh, oh. Ada? Ma'am talaga, mati talaga ako na. Baka dumot talaga ako na to yun. Nagbuyok. Matay ka lang kanya, Andres. Padam lagi na na. Sige lang. Mati talaga. Kapsutak tuloy. Galing nga to, magpakatawag kami. Kay Changkon. Naisungo pala ako na. Nagpicture talaga. Nagangin magamin ng mga angot. Tataw dyan eh. Ha? Sino? Sino? Ikaw di, ah, patakam! Ha? Sino yung Ma'am Andres? Adi ni. Di makikita. May angin. Pudo kami. Pwede ka talaga. Isa tama mo, Andres. Andres, kada adik kaya. Kasi sa madinak bagbaga nga adik, ha? Madiak nga adik. Madiak nga adik. Nga adik. Takas nga adik. Di ba lagi nung karatan, wag ka lang adik. Ha? Ato ti tandanam. Ha? Yung kapay. Sorry met, Andres. Ammok met nga dika adik. Ammok lang ken nalingka lang pakatawa. Ulitem pay nga baga nga adik. Ipumpong ka si bibiag. Ha? Madinak ulitem baga kasi na. Ibabalam. Nice. Mo na. Tumungod yung beng. Ha? Kasi sa mga pidamo ubing dayan. Oh no! Ha? Oh, kasi sa bana dimsay, ubing tatay ata, pikalding matay. Mating baga nga ating aldaw, alya. Pursiak, Andres, ubing tatay nakita kata, apikalding matay. Dimsay, nagbilang ti tallaw. Ammom ti aramidem. Basta! Tarko ka talaga, Andres! Ang pitallaw, nagtaraykan! Hoy, sika pangit, agawid kan! Madi ato yun. Suga mo ang bug na ti gripo ni Andres. Tawag ang malaya na. Gusto na, nabannoga kaon, nagsakit pay saka kaon. Ukis ti sabam, mabutang ka lang, bugbugan ka. Sunan! Takon! Ana, lukwennak pay. Madin, manong, madin. Lukwennak pay. Manong, manong nasakitan. Ana, ana ti nasakit? Nabitag ditlog kon manong. No maminsan di na lulukunin, ha? Wen, manong. Nagdagseng ka met gayam, manong. Pakakitaam garud ti nalag-an nga kabayaw. Manong, bagay mo atin, eh. Pero kasla artista, ah. Talaga? Sino garud ti karurupak? Nilong, manong. Longganisa. Joke lang. Yaga ni manong kun aya. Rugian naman na, anak. Intistan. Nya, klustan. Sino karatayan? Ni Anjo, manong. Sika nga, ania nagan mo, manong? Siak ni Franz. Ay, na, pintas gayam tan. Wala, pintas mo kayo nagan mo. Kakaruday. Ayaw, an ipos mo, Franz? Ukis ti sabam, mata ka mo nin, ipusen kan. Joke lang, nyaman ni Franz na ya. Uf, nagpudo met ti panawennan. Makapaisbo pay ti kakainom ti dadangumen. Uf.